Den Allwëssenden, de Weisen. Héier, d'Nuechtegellche vum Paradis séngt an den Äscht vum Bam vun der Éiwegkeet mat hellegen a séisse Melodien, verkennegt den Opriicht déi, déi gutt Noriicht, dass Gott nobei ass, rifft déi, déi un d'gëttlech Eenegkeet gleewen, un den Haff an d'Geegewaart vum jene Reis, bréngt de lassgeléisten Botschaft, déi vu Gott, dem Kinnek, dem Herrlechen, dem Onvergläichlechen offenbart gouf, a leet déi verléift zum Thron vun der Hellegkeet an zu dëser stralender Schéinheet. A Wierklechkeet ass dëst déi allergréisst Scheinheet, déi an de Bicher vun de Gottesbütte virausgesot gouf. Duer si gett d'Wourecht vum Iertum ënnerscheet an d'Weichheet vun all Gebot gepréift. A Wierklechkeet ass hien de Bam vum Liewen, deen d'Friichte vu Gott, den Allerhéchsten, dem Mächtegen, de Gréissten, ervirbréngt. O Ahmad, besei du, dass hie wierklech Gott ass an dass et kee Gott gëtt ausser him, de Kinnek, de Beschützer, den Onvergläichlechen, den Allmächtegen, an dass deen, deen hie viraus geschéckt huet mam Numm Ali, dee wierklech vu Gott war, un deem senge Gebote mir eis all halen. O dir Mënschen, follegt de Gebote vu Gott, déi ech am Beier vum Herrlechen, dem Weisen, oberlücht goufen, wierklech, hien ass de Kinnek vun de Bëtte vu Gott, a säi Buch ass d'Mammebuch, wann dir et nëmme wéisst.